Welcome ka sinamin ng data ko kakabsat. Okay, so before ta ko rugyan, special thanks kan ni Pink Panther for requesting this tutorial. And of course, salamat mat lang amin na kayo karkarusin patuloy pa ng support tayo sina YouTube channel ta ko. Okay, so nalakalang kakabsat this strumming pattern ay mausar sina. Then bass, up, down, up. Okay, sunod bass part, din na ilang 6, 5, 4, up, down, up. Okay, so ipadas ta ko. Gapusin kinalastog ko, nilaslasoy ko si Diyos Apo. Kanakan magyam mo na, ay nang perswais na daga. Anil kilak di kalabasa, kit ito'y din po na. Gano ilam din lamas na, talagay na nagkada. Sit magalaksit mangga. Okay, so sunod kakabsat di verse 1 na and para sin verse 2 na. Sin maggalaksit mangga, dagdagebi po na. Gamno ilam din lamas na, watay kikinitoy da. Kakanak sinandam ko, kamali si Diyos Apo. Sabayin lang kakabsat. G, adiag na putan, nan ulog pinatupakan. Nadagdag di mangga, nanulog di sinentro na. Apusto, kusto gaya. Okay, so kaman na rin kakabsat di verse 2 na, and now may tako sin verse 3, parehas matlang ay chord progression, kaman sin verse 1, and itry tako bo din chorus na. Gusto, gusto gaya, siya po Diyos di kalaingan, ano din kalabasa, di lamas di ay mangga, sigurado nan ulog di sinentro na. Puting gagayam ko. Okay, so kaman na rin kakabsat di chorus na, and para sin ending na. Okay, so kaman na rin lang kakabsat, and ilanta ko lang din complete lyrics sa chords na sa description ta ko sa baba. And salamat kasin, see you sa next tutorial ta ko.